Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tus hlob tus yau txhua leej txhua tus cov nyiam saib thiab nyiam mloog sawv daws. Zoo siab hnub no kuv tau rov qab los ntsib nej sawv daws dua nyob rau saum kuv tshooj YouTube los yog saum huab saum cua no. Ua ke zaum no kuv yuav los piav ib zaj neej neeg rau nej sawv daws tau mloog. Zaj neej neeg no nyuam qhuav xyuam xim tshiab tshiab nyob rau hnub tim 5 tim 6 uas lub 10 hli ntuj uas dhau kiag los no, hnub xaum as thiv dhau los no xwb. Zaj neej neeg no yog ib zaj neej neeg uas tshwm sim tshiab tshaj plaws thiab yog ib qho muaj tseeb tshaj plaws uas kuv kiag yeej tsis pom tab sis kuv yeej hnov kiag lawm thiab ntag. Kuv nyob ze rau cheeb tsam ntawd thiab. Yog li ntawd kuv yuav muab coj los piav thaum pib mus rau thaum xaus rau sawv daws tau mloog seb lom zem mus raws li cas, sawv daws yeej meem soj qab saib thiab mloog na. Zaj neej neeg no nws muaj lub npe hais tias dab phim nyuj vais noj txiv peeb lab. Yog li ntawd, nyob rau ntau lub as thiv uas dhau los no kuj muaj cov kwv tij los cov txiv ntxawm txiv hlob nyob rau sab Amelikas lawv kuj sau ntawv ntau leej ntau tus los rau kuv cov dab neeg thiab kuv cov kev yos hav zoov qab tsuag. Lawv kuj sau ntawv los hais tias thaum yav ntuj qub qab thaum ub mas lawv nyob rau peb sab Los Tsuas teb no mas nws muaj dab phim nyuj vais kawg nkaus li kom peb yos hav zoov no ces ceev faj no na. Tiam sis kuv kuj tsis ntseeg thiab kuv pheej sau ntawv mus teb rau lawv tias nyaj tsis muaj lawm no na. Tab sis nyob rau hnub tim 5 tim 6 uas dhau los no, kuv thiab nrog rau kuv ib tug lam ib tug xeeb ntxwv thiab kuv ob yawg npawg, peb tau sawv kev ntawm lub zos Hooj Thaj los yog nyob rau Mus Hooj no mus yos hav zoov nyob rau ncua kev deb nrug ntawm no mus li ntawm 30 lav los yog 30 kilomev ntawd na, yeej deb kawg nkaus li lawm thiab. Peb tau caij nkoj sawv kev, peb sawv kev tawm tsev no mus kiag ces kuj pom kev txoog hnub tsis tau tawm uas tab tom yuav tawm teeb mus ib li uas 1 xuab moos kev mam li tua teeb na. Ces peb kuj mus txog kiag rau tom lub pas dej tauv uas ab neeb nyiaj tshiab uas lawv nyuam qhuav tauv no. Ces peb txawm mus tsav ib lub nkoj, tus lam nws yog cov neeg tawg uas dej tod los lawv tauv pas dej nyab los tod los thiab nws kuj muaj ib lub nkoj cuaj zog thiab. Yog li ntawd nws rau tsav nws lub nkoj hlau thauj peb pais li ntawm 2 xuab moos deb kawg nkaus thiab na, kawg kiag lub pas dej tauv ntawd thiab. Ces peb mam li nce mus rau sab puab Nas Kab uas qab Nas Kab qaum Huaib Xaab uas sab taw roob loj ntawd. Yog li ntawd cheeb tsam ntawd peb cov no los kuj tsis tau muaj neeg mus dua li thiab, lawv mus mus theem puag nram no lawm xwb. Yog li ntawd peb kuj tsis paub thiab, peb plaub tug kuj cia li mus, peb mus mus txog ib lub hav zoov loj tshaj plaws li na. Taug taug lub laj roob ntawm hav zoov loj kawg nkaus li na, nas noog mas coob kawg nkaus kuj tsis muaj tsiaj lwm yam, tab sis nas noog coob tas siab nrho thiab. Lub hav zoov loj ces peb taug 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 lub laj ntawd mas yeej thaum ub neeg yeej mus mus tab sis nim no yeej tsis mus tsis muaj kev lawm, peb kuj tau txoj kev mus hav zoov laj cum. Mus mus ces yeej tsis muaj dej thiab tsis muaj tsawb li ntag. Ces peb mus txog lub dawm loj ntawd ces cia li muaj kiag ib lub dawm nram no ua roob loj siab mus ces pem kuj ua roob loj siab los thiab, tab sis cia li saj kiag ua ib lub dawm loj. Ces nyob kiag rau mus nram no mus sab xis, txawm muaj kiag nyuam hav iav hav nplooj ntse na, ces muaj kiag tus dej rau ntawd ntws kiag rau nrad lawm. Yog li peb thiaj li mus pw ntawd ces kuj muaj me ntsis tsawb ua tsev thiab, tab sis nyob rau hnub vas xaum vas thiv uas tim 5 tim 6 lub 10 hli dhau los no xwb, mas nws kuj tsis los nag yog. Yog li ntawd peb kuj nqa ib leeg ib lub us, cov niag us uas Nyab Laj es nws pw dai pw tab sis ho ua chaw ib sab saud yog vij tsam thiab no yom, muaj muaj yoov ces peb pw li ntawd xwb. Ces lub sij hawm thaum peb mus txog ntua ces peb kuj mus dai tsuag tsuag peb cov us tag nrho tso kiag nra rau ntawd ces thwm kiag nyuag qhov chaw. Ces peb mus lob taws tsuag tsuag txiav xyoob txiav taws pig pig pag pag los tso kiag rau ntawd ces rauv kiag taws thiab ntag na. Lub sij hawm ntawd tab kuj tsis ua, peb caij tsheb thiab caij nkoj mus ces kuj tsis tau lig thiab, cheeb tsam li ntawm uas 2 moos ntawd xwb na. Ces peb kuj mus pw kiag rau ntawd. Ces peb cov uas cuab yeej uas mus yos hav zoov ces kuj tsis muaj ntau yam yom, xws li peb nqa ob rab 22 ho nqa ob rab phom suab xwb. Ob rab 22 mas kuj yog ncaj kawg nkaus thiab no na. Ho ob rab phom suab los lawv kuj tua tua tau noj thiab. Ces peb mus npaj tsuag tsuag tau li ntawd tag nrho ces Kuv thiab kuv ib yawg npawg wb mas ho muaj hnub nyoog zog, wb muaj hnub nyoog li ntawm 40 tawm xyoo lawm thiab ho paub tab zog, ho kuv ib tug uas xeeb ntxwv thiab kuv muaj ib yawg npawg mas nkawd tseem tsis tau muaj neej thiab tseem yog tub hluas xwb no na. Ces lub sij hawm ntawd mus txog ntawd ces txawm muaj ib co txiv uas nyob kiag rau lub ncov sab pem toj qaum tsev ces txawm muaj plaub tsib tsob txiv ntsiav kws na. Cov txiv ntsiav kws uas nws siav es nws poob los ces lub qia nws tuaj pos tsis tsawv yom, tab sis lub noob nws kuj luaj lub hlaws, loj zog lub hlaws noj qab qab rog ntawd na. Ces nas mas coob kawg nkaus li na. Ces peb kuj tua, tua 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 ib leeg yeej nqa li ntawm uas peb plaub puas lub mos txwv thiab yeej tua hnyav kawg nkaus thiab na. Tua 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 ces tsaus ntuj ntais, ces mus khaws nas, khaws tau nas los kuj tau ntau thiab na. Hmo ntawd peb kuj tua hmo uas hnub tim, nyob kiag rau hmo ntawd yog hmo uas hnub tim uas 5 tsaus ntuj kiag ntawd na. Nyob rau hnub vas xaum yom, hnub vas xaum tsaus ntuj, peb kuj tua tau, ua hais yog ntau los kuj tias ntau, tsis ntau los kuj tsis ntau thiab mas peb kuj tua tau hmo ntawd kiag xwb peb tua tau 96 tus na, cov nas kiag xwb. Thiab nraj los noj kuj tua tau ob tug laus nraj thiab. Nkawd kuj kab ob yawg zov ces kuj kab tau muaj peb plaub tug nyuag yij, tua tau peb plaub tug yij thiab yom. Ces kuv yawg npawg kuj mus pom ib tseeb txiv vaj khaum rau dig ces yawg kuj tua tau muaj peb plaub tug nkauj vaj khaum rog rog thiab na, thiab tau 10 tawm tus dab laug thiab. Yog li ntawd peb sawv daws kuj nrhiav tej nas tej noog thiab ces peb kuj los sib tw hu sib hu sib hu peb los txog ntawm chaw lig lawm na, cheeb tsam ntawm yuav los txog 8 moo tsaus ntuj lawm. Ces peb kuj los rauv taws muab tej nas tseev thiab kuv yawg npawg kuj nquag thiab ces kuj muab kiag ob tug nkauj vaj khaum nrog rau uas ib sab nraj na, ua tsuag tsuag ces muab kiag ob tug nkauj vaj khaum phais, muab kiag ib tug nraj phais kiag ces muab ib sab nraj hau kiag, ces muab kiag ob tug nkauj vaj khaum ci kiag nrog rau ib tug nyuam nas ncuav uas tsoo es, muab ib tug nas ncuav tsoo tsuag tsuag es tho kiag txoj nyuag quav xwb, es tsoo cov xyaw quav plab hnyuv quav noj txiv qhib qab rog xwb ces ua noj li ntawd na. Tsoo tsuag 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 rau hauv ces muab txhiab kiag dab dab ces ib txhia kuj ua mov yom, kuj ua mov thiab tseev tej nas ntawd tsuag tsuag tag nrho, muab qhaj kiag rau saum qhov cub. Ces thaum ntawd zaub mov kuj txias tas lawm thiab ces peb zaub mov siav txias thiab ces peb kuj noj hmo na. Rau mov tsuag tsuag ces tsis muaj nplooj dab tsi thiab, txiav ob daim nplooj ntse pua mov rau mov noj tsuag tsuag. Muaj ntsis hnoos na, thov txim na. Rau mov noj tsuag tsuag tag nrho ces yawg npawg txawm hais rau kuv hais tias, Ua tij laug, muaj ib tsob uas txiv vaj khaum nyob pem na, tag kis no kuv mus mas nquab tej noog coob kawg, tab sis nce nce zoo nkaus li ntxim muaj mab na, thiab tso tso quav tej nkaj xyoob ntxim muaj mab ces qaib qaib hli tab sis mas yog kom wb mus no na, yog txawm tias kom wb mus zov mab pem no ces wb txawm hais rau uas kuv niag xeeb ntxwv thiab niag npawg uas ob yawg hluas na tias, Neb ua no na, neb nyob na, neb nyob tso, neb rauv taws rau cov nas noog uas qha ntawm no tso qaim hli, tab sis mas wb noj hmo tas ces wb mus pw pem phov puas vaj khaum rau ib ntsis hli poob zov mab seb mab puas tuaj na. Ces peb noj hmo tas ces wb txawm pais os. Wb txawm pais ces pais kiag txog kiag pem qaum tsev ces tsis deb pem na, txawm pom kab teeb kiag pom ib tug mab plis loj tsawv taug kiag tus nkaj xyoob los zaum kiag tib pob tom nkaj xyoob deb tsawv na li 30 mev ntawd. Ces kuv yawg npawg txawm rau ntua rab 22 tib teb rau poob nthav hauv lawm. Ces wb mus saib ces kuj poob rau hauv ces ntshav liab vog, nws tsuj qhov twg los pheej nkaus li raug los ntshav qhov ntawd mus li puag tom ub puag tom ub li lawm xwb ces kuj nrhiav tsis tau thiab. Ces kuj wb tso tseg, ces wb kuj mus rau pem vaj khaum, ces wb kuj mus pw pem, pw pw ib ntsis hli yuav luag poob na, thaum ntawd tshuav kiag li uas ob dag tim npoo ntuj xwb ces hli poob ntag na, lig tsawv lawm. Ces ua cas wb mloog nram chaw no cas txawm hnov kiag ib rab 22 nrov nram chaw no na, nrov ob teg sib law li uas yog nws tua nws chua kiag laib rov qab tua. Ces rab 22 no mas nruab li 10 lub mos txwv rau hauv, lub raj ntim mos txwv lub npab ntawd. Nrov ob teg sib law li ntawd tag ces ntsiag zog tib pliag lawm, li 5 nas this ces rov qab nrov. Ces nrov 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 uas mloog ces nrov 10 lub tag nrho lawm na. Ho rab uas nim no phom kej ces nrov rau phom nkaus, sib law sib liag ua koj teg kuv teg li ntag na. Ces ua hav mas vos vos xwb tab sis mas yeej tsis hnov ob yawg qw li. Tiam sis mas nws ho tu siab rau qhov nyob cheeb tsam ntawd peb yeej hu tsis tau xov tooj li, tsis muaj xov tooj tsis muaj a nyas li ntag. Ces peb kuj hu sib hu tsis tau li. Ces ob yawg tua nrov heev lawm ces wb kuj nyob tsis taus na, wb kuj poob siab tias ob yawg hluas no ua cas yuav tua heev tas npaum li ntawd, es tuaj rau hav zoov loj tas npaum no thiaj yog tua dab tsi no ces rau qhov cheeb tsam ntawd mas kuj muaj ntau yam tsiaj thiab yom. Ces wb cia li tsis zov mab na, ces wb cia li los, wb cia li xa nqaj xyoob kib kaj los ces los txog ntawm chaw no tsis pom ob yawg li. Qhov cub tseem ciaj ciaj tab sis mas tsis pom ob yawg li. Ces wb thiaj li xuav hu no ob yawg teb pem lub nyuag ncov roob uas ncauj ke uas peb tuaj tshwm ntawd tuaj. Ces wb thiaj li teb mus txog pem, txog pem ces ob yawg zaum ob pob pem kab teeb rau saum ntoo tag zog xwb. Ces wb thiaj li mam nug hais tias ua cas neb tua dab tsi heev tag npaum li ntawd. Ces yawg npawg Hmoob Hawj, kuv ib yawg npawg ntawd nws thiaj teb rau kuv hais tias, ua, npawg, neb mus lawm ces wb nyob wb twb pw lawm, wb twb pw ntub ntsiag zog tib pliag li uas 10 nas this lawm na ces yawg uas tij laug Hmoob Lauj no nws tsaug zog lawm, tab sis tshuav kuv. Ces wb pw saum u xwb ces tshuav kuv ces ua cas hnov dhia saum cov ntsis ntoo uas ncaj peb qhov chaw pw cov u ntawd saud rig ruaj rig ruaj li uas muaj 10 tawm tus liab na. Dhia na, dhia li uas yus hnov nruab hnub ces yog liab na. Dhia rig ruaj rig ruaj pem txoj kev nej mus pem los hla peb qhov chaw pw ntawd ces khaub poob rig ruaj dhau plaws ntawm wb no rau tod lawm xwb ces wb nyob hauv vij tsam xwb ces swb los kuj maj dhau ces swb los kuj swb tsis yeej ces swb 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 tau vij tsam lawm ces kuj ntsiag lawm, ces kuj dhia rau pem no lawm. Ces wb kuj nyob nram kab teeb tuaj mus rau tsob ntoo no na. Tsob ntoo no mas yog ib tsob txiv peeb lab, tsob txiv peeb lab ntawd mas nws ua nim no muaj yuav luag muaj ob puag no tab sis mas nws cia li muaj ib co hmab pos, hmab uas txiv hmab tsw nyuj na nreeg ntau ntau rau saum, yog txiv peeb lab no mas nas yeej noj poob daj vog hauv thiab no na. Tab sis mas kab teeb rau tsis tshua pom. Ces wb nyob nram tsev nram kab tuaj mus ces cas kab kiag teeb no cas plaub nkawg qhov muag sib liam ntag. Ib lub hauv qab loj zog lub saum toj me zog me zog me zog, plaub lub lub saum kawg me zog no ces wb xav tias ntshe yog tib pab niam tub liab mab ntag no. Xav tias tib pab niam tub mab uas cov mab txho los yog cas qhov muag yuav mus loj ua luaj li no ces neb thiaj li hnov wb tua ntawd ne. Kuv thiaj nyob nram tsev nram khaum nrad txhua rab 22 xa ob teb tuaj mus rau ces nim no tsis raug. Tab sis mas yog hais tias tij os, koj ntsia mas plaub lub qhov muag nkaus koj teeb mus rau na, tab sis thaum yus muab kiag rab 22 los tsos kiag lub koob xoo lub koob tsos mus rau tus maim npuaj mus kiag rau lawm no ces pom tib lub qhov muag loj tawg paj paug nim no lawm xwb, tab sis mas lub qhov muag ntawd mas zoo nkaus li uas nws tawg tawg paj kawg nkaus li. Es zoo nkaus li nws muaj kiag ob lub nyob tom ob sab tsis tsawg ua yuav luag ua plaub lub ntawd yog ho muaj ob lub pem xwb qwb pem tsis tsawg na nyob ntsia hauv mus na. Ces zoo nkaus ib lub loj sis koj muab tsos kiag ces zoo nkaus ib plaub lub tsis tsawg ua tsis pom plaub lub loj loj uas li uas yus kab zaum no mus sib cab nraws puag saum, sib cab nyob nram kab tuaj mas ib lub nrug li ib mev ib lub nrug ib mev puag saud lawm. Tab sis yog koj tsos mus no ces pom kiag ib lub loj loj tawg paj paug zoo nkaus li muaj ob peb lub ua ib tau ntawd xwb. Ces kuv thiaj tua ob phom ces tsis raug. Ces yog li ntawd wb xav tias mab noj txiv saum no ces wb thiaj li tuaj. Ces wb nyob qhov no kab no ces nim no tuaj txog qhov no kab los yeej pom plaub lub sib tshooj daws ib yam nkaus, tab sis muab rab 22 los tsos no ces yeej pom lub zoo li ntawd thiab xwb. Tab sis mas tsob ntoo no loj thiab siab tsawv thiab ntxhov ces yeej tsis pom dab tsi li, tsuas pom lub qhov muag, cov qhov muag ces ua ntshua niab saum cov nplooj tuaj xwb ces wb tua no kuv tua tag nrho ib rag lawm no, yawg kwv hais ntawd rau kuv na. Tua tag nrho ib rag lawm, ces yawg rab yawg rau rau phom li nej hnov ntawd nkaus lawm los lub qhov muag ces tsuas yog pawv ib pliag rov qab ciaj xwb. Ces kuv thiaj rau yawg, yog li puas nyob saud mas peb sib tham nrov pom no ne? Ces yawg tias nyob thiab kab me. Ces peb thiaj kab teeb kiag na, peb sawv daws kab kiag teeb rau no, ua cas qhov muag tawg paj paug li hais tiag. Plaub lub sib tshooj daws tiag tab sis mas lub hauv qab no loj zog, lub saum toj me, lub saum toj me, lub saum toj me, lub kawg nkaus saum me. Ces thaum no ces ob yawg yeej tias yog mab xwb no na, tab sis mas wb ob tug tij ces wb kuj tsis pom qab hais li cas yom. Ces nkawd twb tua lawm thiab ces peb kuj xav hais tias tua los tua thiab no ces kuv yawg npawg thiaj li tsa loo yawg rab 22 rau. Ces thaum ntawd ces kuj tsis nco qab hais yawg thiab yom, ces yawg rau ntu lub loj loj hauv qab no na. Tib teb tag nrho ces phom ntawd nrov txawv na phom ntawd na. Teb rau ces hnov lub mos txwv mus raug saud npaum nkaus li uas koj khob cov pas rwb loj loj li ntawd na. Plhaj plhuj no saud ntag ces npaum nkaus koj khob cov pas rwb loj loj es koj xuas pas ziab, thaum pas rwb ziab nram tej nqaj koj xuas pas khob ntawd, nrov plhoj rau ntag ces ua cas zoo nkaus li cia li muaj quav muaj zis muaj dab tsi li tsho pes laws saud los mus ces zoo nkaus cov txiv peeb lab saud ces poob tag nrho ua phab ua pheev mas tsis paub hais qas txiv hmab tsw nyuj li lauj. Ces lub ntsis ntoo ntawd ces cov ua zog koog ces thaum ntawd ces kab teeb ces tsis pom qhov muag li lauj. Ces peb kuj tsis paub txog kuj xav tias tej zaum mab dais xwb na, tej zaum mab dais ntag, tej zaum koj tua raug lawm, mab dais xwb. Ces kab los tsis pom li lauj, ces nrov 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 khaub poob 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 txaus ces ntsiag to ntawd mas muaj kiag ob lub ntsis ntoo sab nrad thiab tuaj cuag rau xwb os, ces pem tej ces ob lub ntsis ntoo ntawd mas lam cum nrig thiab xwb, ces ntsis ntoo lam cum nrig thiab ces tsis muaj ziav lwm qhov ces nws muaj cov txuas txuas tod tuaj tab sis mas yeej hauv no yeej tsis muaj xyoob tsis muaj dab tsi thaiv li rau ntoo ntawd, tsuas yog muaj kiag txoj hma loj loj lub nce puab ces mus ua ib tauv ntxhov saud xwb no ne. Ces lub sij hawm ntawd ces sawv daws yeej tias mab dais xwb no na, tej zaum ib zaj niam tub mab dais xwb, tab sis cas kuv thiaj li mam hais rau kuv yawg npawg hais tias, ua, ib zaj niam tub mab dais ua li cas koj tua tib phom rau ib tug xwb na, cov yuav tsum nyob na mab dais na, ua cas qhov muag pawv tuag tag nrho, qhov muag tsis pom li lawm mas no. Ces sawv daws kuj tsis nco qab ntshai thiab. Ces tus yuav co hmab li cas los kuj co tag zog thiab, co los yeej tsis pom qhov twg lawm. Ces peb nyob nyob ntshe muaj li uas 30 nas this na, ces sib tham sib tham ces nim no sawv daws sib tham thiaj tias tej zaum yog mab dais xwb. Ces peb kuj uas rov qab mus rau nram chaw lawm. Mus rau nram chaw lawm ces yawg uas no npawg Hmoob Hawj uas yog hluas ntawd mam li piav hais tias, puag ta wb nyob qhov ces nrov zuag zuag saum no ces wb qhib tau ib tsam tsis pom wb kab teeb qhov no pob pem tsob ntoo na ces yawg rov qab nyem kiag teeb raws li qhov yawg hais no cas, kab kiag teeb rau ces rov qab plob lub qhov muag tab sis nyob kiag sab saum cov uas qhov ntsis ntoo nto plaws sab saum kiag cov qaum nplooj saum ntag lauj. Tab sis plob lub qhov muag ho tsis yog tias ntsug nyob sib caum rau pem ho nyob tav toj lauj. Plob lub qhov muag tawg paj paug tav toj ntag. Ces yawg cia li qw tub zuag tias, ua cas npaj rau qhov muag txawv puag ta lawm no ces peb sawv daws saib kab teeb mus rau ces qhov muag tawg paj paug loj cuag nkaus li qhov muag twm xwb ntag nyob nram ntsia na. Nrug deb li deb li qhov muag na haib tiag tiag ne. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuj tsis pom qab ua cas thiab yom. Ces kuv yawg npawg uas yawg nrog kuv mus zov txiv vaj khaum ntawd na, yawg cia li muab kiag rau yawg rab 22 los khaum kiag ntawm qab xyoob ntawd rau pem mas deb tsawv thiab yeej tsam ntawd, yeej yog ib ncua uas kab teeb kawg nkaus thiab na. Tab sis 22 no ces yeej tseem kab tua thiab tom hav zoov yom. Ces yawg cia li khaum kiag ces yawg hais tias npaj no ces kuv tua kiag lub nruab nrab tshaj plaws xwb na. Yawg rov qab rau ntawm lub nruab nrab tib teb mus rau ces ntsiag to pem xwb ntag tsis ua li cas ne. Ntsiag to, qhov muag yeej tsis ntsais dawb pwb paug ntag. Ces kuv cia li hais kiag rau uas yawg tias txhob tua yawg, kav liam. Tej zaum kuj yog mab dais tej zaum yog puas yog thiab rau qhov puag ta koj twb tua zoo nkaus twb raug lawm tab sis mas ua cas ho tsis hnov ua cas. Thov txim na, hnoos dhau yom. Ces yawg kuj ncia zog yawg kuj muab phom rov qab tso cia kiag. Ces hnov nti ntag thaum ntawd na, hnov nti pem tsob ntoo pem ces quaj kuj tsis xws quaj li uas, quaj li uas koj muab ib tug nim no tsiaj dab tsi nyem caj pas tsis dim pas quaj ntag. Ces thaum quaj nti kab teeb rau ces qhov muag ces liab pes vog ces zoo nkaus li yeej nti li nti saud xwb ntag tiag lauj. Ces kuv thiaj hais rau yawg tias, Ua, koj twb tua zoo nkaus twb tsis raug saib ua cas ho tseem nti li ntawd thiab no ces tus twg los tus kab teeb rau thaum ntawd. Ces thaum ntawd tsis pom qab ua cas ces yawg thiaj tias, Tua ntag npaj no na, nti kab teeb rau tua ntag, tua tsis tua los tua, tua kom kawg seb no ces yawg rau yawg rab 22 rau nyob nram xuas kaub xoo pob nram tua xwb na. Plaub teg siv laws uas chua laib tua chua laib tua, tua txhua kiag cov qhov muag uas nti nti ntag ces ua nws ntseg zog tsis pom qhov muag li ntag na. Ces tib pliag uas ntev zog li uas 2 nas this 3 nas this ces poob ntag. Poob ri ruaj poob ri ruaj poob poob peb plaub tug nkaus poob rau pem hauv paus ntoo pem ntag ces nyob nram no mloog ces poob rau pem ces nti raws phab nyuag uas Nkaj Xyoob puj tswm ntawd mas nrov tsis paub hais rau nram qhov nyuag kwj ha. Kib kab kib kab xwb ntag ces thaum no ces saib zoj poob lawm ces peb kuj sib tw dhia mus thiab ntag. Sib tw dhia mus li yog neeg yog dab los xij tsis kiag los ces peb sib tw dhia mus, tsam no twb tua lawm ces li cas los yeej txhaum lawm ces mus ntag ces peb sib tw dhia mus. Dhia mus txog tom qhov chaw poob tod ces ua poob saud los mas yeej tsis pom txog ib qho me ntshav ntawd lawm tab sis mas poob los rau hauv ces zoo nkaus li uas cov quav na, zoo nkaus li mab dais na, es nws noj txiv poob lab na, cov quav es poob los rau hauv es nws ntsub es paim es raws cov lw uas nti ntawd rau nram Nkaj Xyoob mas kua quav mas txuas pes lug daj vog txiv poob lab mas tsis paub hais, poob daj vog seej kag quav nplaum ntxias kua pes laws rau nrad xwb ntag ces peb muab taug tsuag tsuag txog kiag nram qhov tus zog uas lam cum ntawd ces pab tsis pom ib qho lw qhov twg. Ces thaum no ces kuv cia li hais kiag rau Pab Yawg tias Pab Yawg na, tej zaum txawm yog dab tsi los khiav lawm ces tsum peb pais pem chaw no na. Ces peb sawv daws kuj los pw rau pem chaw, los txog pem chaw ces kuj tsis muaj dab tsi ntsiag to ces peb kuj pw. Pw kiag ib pliag ntsiag zog li uas 20 nas this ntawd na, ces ob yawg hluas kuj tsawg zog tas, tab sis mas wb ob yawg uas hlob zog ob yawg laus ho tsis tau tsawg zog. Ces rov qab hnov cov suab dhia raws nraim li uas ob yawg hais ntawd pem uas txoj xub kev wb zos txiv vaj khaum los thiab tias dhia cov ntsis ntoo pem dhia dua los thiab ntag na. Ri ruaj ri ruaj ri ruaj los mus tab sis thaum ntawd nyob hauv vij tsam lawm ces cov niag vij tsam swb ntawd na, cov niag uas u na ces qhib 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 tau ces ko taw do thiab xwb lauj, ces qhib tau ces twb nrov dhau rov qab rau pem rov txiv peeb lab pem ncauj ke pem lawm thiab. Tab sis npaj ntawd kab teeb rau pem rov txiv peeb lab ces tsis pom dab tsi li ntag, ntsiag to lawm xwb. Ces tsa ob yawg sawv los peb sawv daws sawv los nyob ib pliag li ib xuab moos, ntsiag to tsis hnov dab tsi li thiab xwb ces peb kuj rov qab pw thiab. Rov qab pw na, rov qab pw ces ib ntsis ces txawm hnov zoo nkaus li uas mab sib tog na, hnov kiag zoo nkaus mab sib tog nram uas cov Nkaj Xyoob Tuam Tswm uas nram qhov peb mus nqa dej lub hauv dej uas cov hav nplooj ntse nrad, nrad mas muaj nim no ob peb tsob xyoob tuam tswm loj ces yeej dam dam thiab nim no khoov tiaj tiaj ntau ntau na. Hnov zoo nkaus li mab sib tog, ob tug mab sib tog sib tog nrad nqi ngaj nqi ngaj hauv nqe me miaj cuag nkaus li miv tshuab vij plej nrad. Ces xa mas xyoob mas khij khlaj ho tau khaub tau tsua mas poob kis kaj nrad thiab ces nyob vij tsam thiab ces sib tw sib tw dawj tau vij tsam hnav ris tsho xuab thiab xwb ces rau khau npaj tau khau sib tw khiav mus txog nrad mus kab teeb. Hnov cov suab sib tog mas laus kawg khwv li yog mab dais. Ces mus txog nrad ces kuj uas ntsiag to xwb tsis hnov tsw ha txog ib qho qhov twg, kab teeb qhov twg los ntsiag to tsis pom li thiab na. Ces hmo ntawd kuj yog peb tsis tau dab ntub li los yog ntawd hmo ntawd na. Ces kuj rov qab los thiab xwb, rov qab los thiab xwb ces ob yawg hluas tsis paub dab tsi, ob yawg hluas tias mab ntawd cas sib tog tas npaum cas kab tsis pom li no ces wb tsis hais lus li, wb cia li tias kav liam tsis pom puas cawg pw no peb rov qab los pw. Tab sis npaj no ces kuv hais rau ob yawg tias, kuv hais rau cov yawg na, muaj yoov tab sis npaj no na peb txo peb cov hlua vij tsam no na, peb tsis swb qhov kaw li ntawd na, peb muab qhov kaw ntawd qhib tab sis mas peb txo cov hlua rau kom vij tsam los mus npog rau ntawm uas qhov npoo no kom yoov txhob nkag ces nim no phom los tso no khau los tso no na ces ib ntsis yog nrog qhov twg peb thiaj kab tau na, peb txhob swb vij tsam na, swb mas tej zaum nyuaj na, ces peb tsis swb lawm npaj ntawd na, thaum ntawd lig twb 12 moo ib tag hmo na, peb tsis swb lawm. Ces peb nyuam qhuav pw ntsiag zog uas tsis tham lus tib pliag xwb ntag. Ces txawm sim hnov mab nyuj lawm ntag. Hnov mab nyuj kiag sab tom qhov puag ta peb tua uas ntog toj tsis deb ntawm cov ntoo, cov ntoo lab cum loj na, nyuj kiag saum cov ntsis ntoo saud tuaj. Tab sis mas tus mab ntawd mas nyuj zoo nkaus cov mab txho na, nyuj mas suab ntev tiag tiag na. nyuj kiag, thaum nws nyuj kiag ces yog mab li ua mab nyuj ntag na, tab sis mas ib ntsis ces ua zoo nkaus li uas cov miv uas quaj soob soob ntev tsis ntev tsis paub ntsiag li ntag ces peb thiaj sib tw sawv los mus kab teeb. Kab teeb ces tsis pom qhov twg li ntag ces thaum ntawd cua tuaj lauj, cov ntsis ntoo loj thiab ces peb tsis tau luag nyob lawm. Cua tuaj ces tsis paub hais ceg noo mas poob pij poob qhov txhia qhov cua rig ruag xwb lauj. Ces lub suab ntawd ces ua ces yeej tsis ntsiag li ntag. Kab teeb npaum li cas tus txawj khob ntoo los khob ua cas los ua lawm ces tsis ntsiag li lauj. Ces cua loj li loj lauj, qam hli thiab ces thaum ntawd hli poob puag tim npoo ntuj ntsa xwb na ces koj ntsia ces tej ntsis ntoo saud ces yeej co zog koog xwb, tsis tas kab teeb yeej pom tso zog koog cua hlob. Ces peb pab yawg ces sib twb kab teeb hmo ntawd ces tsis tau dab ntub li ntag. Ces ua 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 ntawd ces sawv rauv taws, rauv taws ob peb lub cub tawg lawm. Rauv ob peb lub cub tawg ces muab tej nyuag rau loj dhau ces kuv kuj ev tau txog ib ob nyuag voj uas cov niag yas plab tsheb uas cav na yom, ntev li ib nyuag txhais npab thiab ces thiaj muab kiag ib vog coj los phua kiag rau qhov cub hlawv kiag. Hlawv ces pob tsw, ces muab kua txob los hlawv, pab yawg sib tw txham tas li lawm. Hlawv ces cua nplawm rau ub rau no ces lub hav no ces yeej pob puv ntia tsw thiab na lawm, ces ua nws cua tu nrho lub suab ntawd ntsiag zog lawm ntag. Ces tsw zog dhau lawm thiab ces peb cia sub suab ntawd tu thiab ces ntoo tsis poob ces tau pw, ces pw, pw, pw lig tsawv uas cheeb tsam ntawd li twb yuav txog 3 moos kaj ntug ntawd na. Ces thaum ntawd qhov cub los kuj tuag thiab. Ces txawm hnov ib tug zoo nkaus li tus tsiaj loj tsawv na, khw li yog ntxim yog mloog qhov khiav mas ntxim yog sai los puas yog mos lwj ntag no xav. Dhia kiag taug zaj ntug kev pem peb qub qab pem ntag, xa cov khaub pem pem nrov ho dhia pib ruaj rig ruaj pib poob pem los mus dhau plaws ntawm uas peb txoj kev nqa dej ntawd hla kiag ntawd rau sab tid rau pem ntag, ntsiag zog pem, zoo nkaus li hnov txauj txauj ntsiag zog pem ntav toj. Sib tw sawv los kab teeb kab npaum li cas los tsis pom dab tsi li, mus xyuas tej ntawd yeej tsis muaj ib qho lw dab tsi li ntag. Ces thaum ntawd ces kuv tham kiag rau cov yawg ntag, kuv thiaj hais kiag rau kuv yawg uas npawg ntawd paub tab zog ntawd tias, Ob npawg na, tham rau cov yawg thiab, tej zaum tam sim no tej zaum yuav tsis yog tsiaj uas no, cov tsiaj peb xav tau thiab peb xav tua na, cov no yog tsiaj hav zoov uas yam yus yeej tsis tau pom dua thiab lawm ntag na. Xws li yog luag tej laus hais tias yog dab phim nyuj vais na, kuv hais kiag no ntag yom. Ces thaum no ces yawg uas kwv Hmoob ntawd mas yog yeej, yawg npawg ntawd mas yog yeej paub tsis tsawv yom, ho ob yawg hluas ces thaum no ces ob yawg hluas tsis hais lus li ntag, hais no na. Ob yawg tsis hais lus li ces ob yawg nkag hauv vij tsam ces swb rau li xwb, tsis paub tsis ntshai hais tias nyob zaum no ntshai ces tseem mus swb vij tsam rau hauv xwb. Ces wb ces kuj sawv los zaum rauv taws, rauv taws tsis tau dab ntub na. Ces ib ntsis ces nyob ntawm peb nyob ntawd mas sab tid mas ib lub ncov, nrug kiag deb ntawm pab mas li 100 mev sab tid mas ib lub ncov hav zoov loj tid thiab. Ib ntsis ces quaj kiag ib lub suab tid tuaj ntag. Quaj kiag li cov li nyuag qaib quaj ntag na. Quaj kiag cov li nyuag qaib uas quaj tsis tshua meej ntawd quaj ntag. Quaj ob peb suab xwb ntag ces ntsiag zog. Ib ntsis ces txawm quaj kiag li cov li nyuag loj quaj thiab ntag. Ces quaj heev lauj, ces kab teeb mus rau los yeej quaj, quaj quaj ib ntsis ces ua cas tsis quaj li li nyuag lauj, quaj quaj ib ntsis ces txawm ua li tej nyuag ua tsiaj yus qog tsis laib lauj, quaj li uas no quaj kiag li cov dab hauv huam thaum nws ua nws lub suab tsis tau tsheej nws pheej ua no quaj khw li ib tug muab nyem quaj ntawd lawm xwb lauj. Ces quaj heev sab tid lub sis quaj deb os, quaj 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 tid peb tsis xom cai peb nyob, ces ib ntsis ntsiag tid, ntsiag. Ces ib ntsis ces cia li hnov quaj ib lub suab kiag ntawm ncauj ke uas ob yawg tua tsob txiv peeb lab ntawd tom ntej cov ntoo loj ntawd tuaj ntag. Ces lub suab ntawd ces quaj kiag li cov txiv thais liab dub uas thaum uas koj mus hnov koj ntxhiab los yog hnov koj ua nchai quaj ntawd ntag. Ua nkeeb khawj nkeeb khawj nkeeb khawj xwb ntag ces ua ua li ntawd ces wb mus kab teeb rau kab teeb rau ces ntsiag lawm tsis pom lawm. Rov qab los tau tom ib pliag rov quaj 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 kiag li cov uas cuam lawv cov maum kawv na, quaj kiag li cov maum kawv uas thaum koj mus tom tej hav zoov loj dav ya es cov maum kawv quaj ntawd na, ua ib zaj ib zaj li ntawd na. Ces nyob tom kab teeb rau tsis pom, mus kab teeb rau tsis pom ua ces ntsiag thiab. Ces pheej quaj li ntawd ces ua ces peb tsis tau dab ntub ntag ces sawv los rau taws, ces ob yawg ntshai ces ob yawg kauv pas li na. Ces ua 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 ib hmos quaj li ntawd lauj, tab sis mas cua tsis loj li os, thaum ntawd quaj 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 li ntawd ces cua nyob qhov kaj ntug plaws, kaj ntug pom kev kiag na. Pom kev kiag ces nas coob dhau thiab ces peb kuj ua siab tawv qhawv rov qab mus tua nas thiab. Peb mus tua ib keeb nas sawv ntxov thiab na, tua hnyav xoom khua thiab na. Nas noj txiv ntses kws coob thiab ne, ces mus tua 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 nas ces hnub twb tawm puag saud no, xyeej tsam 8 moos peb mam los txog. Los txog ces nyuam qhuav los txog ntua xwb na, ces los pib rauv taws kiag xwb yuav tseev nas xwb ces yawg uas kuv yawg lam uas yawg xeeb ntxwv na tsis tau paub dab tsi, yawg txawm taw tes kiag tias, Ub, ob yawg, cov yawg, cas ib tug khw li yog cuam los yog dab tsi cia li ua vias pem tus ntoo pem nce rau saud lawm no. Ces kuv poob siab, wb ob yawg hlob poob siab, wb ob yawg hlob poob siab nthav ces qhov twg nce rau pem tus ntoo, pem tus ntoo ntawd ces tib tug ceg loj ces saud ces muaj cov txiv qaum ntoo ntau na, tus npoo dawb na, tus npoo dawb loj ceg tiaj tiaj ces cov txiv qaum ntoo ntau, cov niag ntxhuab thiab cov niag nroj ntoo ntau ces yog tias thaum wb ntsia peb sawv daws ntsia kiag mas ntoo tseem co co tab sis mas tsis pom lawm. Yog tias ua vias vias ua vias vias txais ces nce kiag rau saum tus ntoo loj loj saum ko thiab ces muab 22 mus tsom rau, muab koob xoo mus tsom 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 rau tsis pom, tsom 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 rau tsis pom ces thaum ntawd ces wb cia li txhib tsuag tsuag cov yawg, ua no ne cov yawg, mov los tshuav me ntsis thiab ces peb noj mov kiag ces peb cov nas noog no tsis tseev li ntag na. Noj mov tsuag tsuag tso muaj dab tsi mam tham no ces cov mov tag kis sawv ntxov ntawd yeej sawv los ua tau ib lauj kaub mov thiab ua tau ua ci tau noog cia, ci tau noog cia tsis tau noj xwb. Ces muab kiag cov noog ci ntawd coj los dua tsuag tsuag ces noj mov thiab peb yeej mus ntawd ces hais tas lus tias peb yeej hu niam txiv poj yawm nrog peb noj thiab hu tej dab sab vaj tim tswv uas nyob thwv luaj thwv siv ntawd nrog peb noj thiab yom, pov hwm thiab no. Ces nyob pem ncauj ke no ces peb yeej maj xoom khua na, pom ua xyeem qhov muag rau pem ncauj ke yuav los tsev no na. Ces noj mov tsuag tag nrho ces peb muab peb cov nas noog uas tsis tau tseev ntawd na tu tsuag tsuag, faib tsuag tsuag thiab muab cov tu tseev tas qhav qhuav ntawd faib tsuag tsuag ces nyias luag nyias hnab ces nim no yeej tsis hais lus dab tsi li ntag, piav tes xwb thaum ntawd. Piav tes tias pais no ces thaum ntawd lov tsuag tsuag tej nra txhij zog ces peb los ntag na. Teb los thaum ntawd tom kawg 10 moos xwb no ces peb sawv kev. Tej los thaum peb mus mas deb kawg no, tab sis los pem los ces 2 xuab moos tawm xwb ces peb poob plaws nram nkoj no, poob plaws nram nkoj no ces peb kuj caij nkoj teb hnub uas vas thiv uas tim rau ntawd yom. Los los ces yuav luag tsaus ntuj peb kuj los txog chaw thiab yom, ces nyob tau ib hnub los no kuj tsis muaj dab tsi thiab. Ib hnub ob hnub los no na, ib hnub ob hnub los kuj tsis muaj dab tsi thiab, kuj nkaus ntsiag to thiab kuj tsis muaj neeg tsis xis neej li cas thiab yom, ces kuj tsis npau suav cas thiab na, ces tsuas muaj li ntawd xwb yom. Ces kuv zaj neej neeg uas kuv piav los no mas tsis yog tias pom lwm tus na, los yog dag li ub li no na, qhov no yog peb me nyuam qhuav mus los kiag raws li qhov clip video uas kuv tso nej pom ntawd na. Ces qhov no mas zaj neej neeg no mas kuj yog ib qho uas peb los txog peb kuj los piav rau lawv sawv daws coob leej ntau tus, cov niam cov txiv uas lawv ib txwm nyob teb chaws ntawd lawv kheev mus ces lawv yeej hais tias cheeb tsam ntawd ces qhov uas peb mus muaj nas muaj noog es neeg tsis mus kiag es peb mus thawj thawj pab xwb ces vim hais tias cov nyob teb chaws tod lawv yeej paub lawm, ces lawv mus lawv yeej tsis tshua tau zoo nyob no lawv yeej tsis mus no na. Ces thiaj li uas zoo li ntawd no na, ces kuv zaj neej neeg kuv tsuas piav los xaus li no xwb yom, ib zaj neej neeg uas kuv tau hnov los yog kuv tau muaj qhov uas Nplog vaj phaj ntawm kuv lub qhov muag kiag los yog muaj qhov ncha es kuv tuav tau thiab pom kuj tsis pom li cas, xyeem kiag qhov muag li cas los tsuas pom me me uas yeej xoom xaim heev no na yom. Ces thiaj tsis tau muaj yam dab tsi uas yuav zoo li ntawd no na, ces kuv thiaj coj los piav rau peb sawv daws tau mloog laus li no na. Yeej tsis tau muaj ib zaug tsuas hnov luag tej piav kom kuv hais dab neeg es kuv tsuas hais li qhov lawv piav xwb, zaum no ces yog kiag ntawm xub ntiag lawm, ces kuv ntseeg ntseeg hais tias dab phim nyuj vais ces tej zaum yeej muaj tiag tiag li na. Ces nyob rau cheeb tsam ntawd ces peb tsuas mus li ntawd xwb ces tsuas piav tau li ntawd xwb yom. Ces zaj neej neeg ntawm no kuv yeej tsis yog yuav dag los yog yuav hais ntxo li ub no ua plaub ua ntug, ua lus xaiv lus ncua, tsuas yog hais raws li qhov kuv pom thiab kuv hnov peb mus yos ua si plob hav zoov hav tsuag los zaum no xwb. Ces kuv dab neeg tsuas piav los xaus li no xwb yom. Txawm hais tias ho piav tau tsis lom zem thiab tsis txaus ntseeg los sawv daws lam mloog rau ntawd yom, vim tias kuv tsuas piav li qhov kuv pom xwb thiab kuv paub xwb, ces tsuas muaj li ntawd xwb. Yog yam uas piav raws li qhov tiag tiag ces yeej tsis muaj ntau npaum li cas piav, tsuas muaj li ntawd xwb na, rau qhov tias yeej yog ib vuag dua xwb yom. Yog hais tias dag no mas thiaj li muaj ntau yam piav, ces kuv tsuas piav los xaus li no xwb. Thov ua tsaug ntau rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov uas caum qab thiab soj saib, soj qab taug lw saib thiab mloog kuv cov neej neeg. Ua tsaug ntau ntau rau sawv daws cov pab txhawb nqa na, sib ntsib dua lwm zaj neej neeg tshiab.